intitola Preserpio di Aeto, perché secondo me il presepe è la raffigurazione sacra di una comunità che a strabenedeta bona voia che te ciapa de far su un presepio ogni ano, e ogni ano pi grande, pi bel, a cura che te ghe mete po, a pasion, la cuzada par tera drio al canton de a saea, ti, cusì mai andada, che se o capise sa tu, quanto che te diormi de noce co te leva su. Là a pontar el ciel pien de stee co e brochete tel muro, a pudar tute e piegore del mus-cio, e po el fogo co e lucete che vaga soto a carta dee naranze, e scorze de roro pal tet, e stradee de ierine, el pozo, l'acua che score te un let de stagnoe a lu Gesù Bambin, coi brazeti verti, fra a paia e el nido de bacheti incrosadi. Pa i nevodeti, lo so, capise. Ma ti no te capisi che no ò pi tempo de religion, che mi no ò pi tempo po de andar in serca del mus-cio che te ocore e che no so pi dove andar a catarlo. E che no i ghe crede pi i boce, de pi de gheio che i fa su, che dopo te sacramentea a tacar co scotch a carta che i sbrega pa tocar coi dei e stee, a cavar via dal mus-cio i saseti de e stradee sbarade, a meter in pie e statuete rebaltade, che me vegnarà squasi voia de dirte: basta, mare, lasea star sta poesia santa e varda i nostri paesi pitosto, varda che sarà de impenir el mus-cio. Mus-cio che sto ano ò visto fin te e scansie dei Ipercoop. Che i o vendea, capisi? I vende ca quel ormai, pinze de mus-cio serade tel nylon che forse arivarà da la Cina, ca quel. Che sarà da impenirlo quel mus-cio co e scatole de e scarpe, co quee de e tome adesive, de e meciche, cusì a someiar tuti sti capanoni, i centri comerciai, che l'è quea ormai a realtà che i to nevodeti conose. E el tubo de a carta da ceso fa le ciminiere, i remagi fa rivar sora le machinete de me fiol, al modein de un Jeepon, de na BMW, de na Mercedes, altro che camei. Che Gesù Bambino el va in television, ti reality, ti talk show, e alora no l'esiste, capisi? No l'è un vip, no el conta pi gnente. Varda, mare, sen qua, mi e ti, ti co e to statuete, el mus-cio, mi co e me pore paroe in dialeto. Varda, sen qua a provar a tegner fermo un mondo che scampa via sempre pi de presa, infagotandolo de sentimenti, popolandolo de erba e pastori, de storie che sarà fen da mufa, fen proprio da rider. Vardame e scoltame, no è pi posto qua pa i presepi, no è pi posto pa i pastori, pa e paroe, pa i paesi, el paesajo, pa a pase. Però scoltame, mare, ndarò in serca del to mus-cio anca l'ano prosimo, te o promete, continuarò a ndar in serca de paroe vece, quindi, pa me poesia, pa el presepio e pa i nevodeti che me rivarà anca a mi.